Wi tid i d-ittwalin TQ5, akka ur nsaɣ tanumi, ad d-nettawi udmawen n Iqbayliyen d Teqbayliyin, ama d imɣaren, d irgazen, d tlawin, d arrac, d tullas. Tikkelt-a nruḥ ar yiwet teqcict akken d tuḥrict mliḥ mliḥ, ar Buzgan, tagi Elina, ma iniɣ azul fell-am Elina. Azul fell-awen. I wacu i d-necdeɣ Elina, d yiwet teqcict akken issefraḥen, u issewhamen daɣen, axaṭer tettawi-d akk tizlatin inaẓuren iqbayliyen akken iwata. Ad s-iniɣ Elina, tazwara, acḥal di leɛmer-im, Elina? 6 iseggasen. 6 iseggasen? Tkecmeḍ s aɣerbaz neɣ ala? Tkecmeḍ s aɣerbaz neɣ mazal? Kecmeɣ. Tkecmeḍ. Acu, d aseggas amezwaru i teqqareḍ, d aseggas amezwaru? Aseggas wis sin. Ah, aseggas wis sin, ah, ok, d'accord. Ansi-kem kemmini, Elina, isem-is taddart-im? Iɣrayen Buzgan. Ah, Iɣrayen Buzgan. Tura, bɣiɣ kan ad kem-seqsiɣ, Elina, walaɣ belli, qbel, bac akken ad issinen Elina acu txeddem, wigad i k-id-yettwalin, a wi yufan ad ɣ-tefkeḍ taɣect tamezwarut i tecniḍ, akkaki, umi tɛawdeḍ. D anta-tt? Isem-is? Crifa. Crifa. Ah, kan ɣni-tt-id, Elina, ɣni-tt-id kan. Aha ya zerẓur, tebɛit ɣer lbaḍur, in-as i wacu yiɣra. Aha ya zerẓur, tebɛit ɣer lbaḍur, in-as i wacu yiɣra. Ad k-xedɛeɣ lbarra-iw, ya zzin ad yili, nwiɣ-as tuqda lxalata. Ad k-xedɛeɣ lbarra-iw, ya zzin ad yili, nwiɣ-as tuqda lxalata. Ḥesbeɣ-kem a leɛmer-iw, ya mliɣ-as ul-iw, nwiɣ lxir ar zdat-a. Ḥesbeɣ-kem a leɛmer-iw, ya mliɣ-as ul-iw, nwiɣ lxir ar zdat-a. Ziɣ yedded yiɛdawen-iw, yeḥḍer i lmut-iw, ɣezzlen aẓekka s yeḥyat-a. Aha ya zerẓur, tebɛit ɣer lbaḍur, in-as i wacu yiɣra. Aha ya zerẓur, tebɛit ɣer lbaḍur, in-as i wacu yiɣra. Lukan zzher-is tamilla, ad tt-yawi lexla, ad ixleɛ dinna afriwen-is. Lukan zzher-is tamilla, ad tt-yawi lexla, ad iqleɛ dinna afriwen-is. Tafeḍ yiwen d ccmata, yefka-yas ilem, yettluɛa di ddunit-is. Tafeḍ yiwen d ccmata, yefka-yas ilem, yettluɛa di ddunit-is. Tafeḍ yiwen d ṣṣifa, yerna lmuɛrifa, ddwan ineqs zzher-ifa. Aha ya zerẓur, tebɛit ɣer lbaḍur, in-as i wacu yiɣra. Aha ya zerẓur, tebɛit ɣer lbaḍur, in-as i wacu yiɣra. Ḥekkun ssaɛa n ddheb, s lebɛid i tlehheb, yesɛa-tt ula d ameksa. Ḥekkun ssaɛa n ddheb, s lebɛid i tlehheb, yesɛa-tt ula d ameksa. Ɣef tɣilewt lekteb, nekk d muzerrab, ixef-iw yesɛedda lmeḥna. Ɣef tɣilewt lekteb, nekk d muzerrab, ixef-iw yesɛedda lmeḥna. I s-yuɣen zzwaǧ yeṣɛeb, yerna-yas debdeb, yekker seg iɣsan tawla. Aha ya zerẓur, tebɛit ɣer lbaḍur, in-as i wacu yiɣra. Aha ya zerẓur, tebɛit ɣer lbaḍur, in-as i wacu yiɣra. Tanemmirt-im a tuḥrict, waw, waw. Ila tḥefḍeḍ akk imeslayen-agi, bɣiɣ ad kem-seqsiɣ a Elina, amek i tḥefḍeḍ imeslayen, tettaruḍ-ten, ad ten-id-teqqareḍ, neɣ d aḥfaḍ kan s tmeẓẓuɣt-im kan ad tecfuḍ, ad ten-id-tɣenniḍ, amek i txeddmeḍ? S tmeẓẓuɣt-iw. S tmeẓẓuɣt-im kan. Yerna ad tecfuḍ akk imeslayen, ad sen-tecfuḍ yakk? Ah, ad sen-cfuɣ akk. Ɣas akka tizlit meqqret aṭas ad tecfuḍ. Ɣas akka meqqret ad tecfuḍ, ina. Ah. Waw. Yeɛṭik, tanemmirt-im. Anwa akka anaẓur neɣ tanaẓurt tis snat i ɣ-textareḍ, i kun ad ɣ-tt-id-tɣenniḍ tura kan? D anwa-t? Neɣ anta-t? Isem-is? Raḥil. Isem, akka nɣenni-tt-id, akka nɣenni-tt-id. Ay ul-iw susem susem, s lxir a bu mjaḥ-ik ur zmireɣ ara. Mjaḥ-ik ur zmireɣ ara. Ɛliɣ deg usebleɛ n ssem, dɣa i lhedra medden nuḍer tnegganeɣ ara. Nuḍer tnegganeɣ ara. Sɛiɣ ul-iw d nniya, rniɣ-as tasa ḥninen. Rniɣ-as tasa ḥninen. Xeddmen deg ayen i sen-yehwa, di lebɣi ttedduɣ-asen, di lebɣi ttedduɣ-asen. Mara d-taweḍ taggara, ayen i d-ssegraɣ nekk i yettxelliṣen, nekk i yettxelliṣen. Ay ul-iw susem susem, s lxir a bu mjaḥ-ik ur zmireɣ ara, mjaḥ-ik ur zmireɣ ara. Ɛliɣ deg usebleɛ n ssem, dɣa i lhedra medden nuḍer tnegganeɣ ara, nuḍer tnegganeɣ ara. Mara tiliḍ tenneɣnaḍ, tessekrehḍ-iyi iman-iw, tessekrehḍ-iyi iman-iw. Mara tiliḍ d tasemmaḍt, tesseḥmayeḍ-d ar wallen-iw, tesseḥmayeḍ-d ar wallen-iw. Mi teɛliḍ ad tḥayaḍ, neɣ ad tebḍeḍ leɛyaḍ, a takemmict n wul-iw, a takemmict n wul-iw. Ay ul-iw susem susem, s lxir a bu mjaḥ-ik ur zmireɣ ara, mjaḥ-ik ur zmireɣ ara. Ɛliɣ deg usebleɛ n ssem, dɣa i lhedra medden nuḍer tnegganeɣ ara, nuḍer tnegganeɣ ara. Tanemmirt a Ḥric, waw! Aql-aɣ caṭweɣ, ha? Nniɣ-awen-d a wid t-id-yettwalin TQ5 d akken tizlit taqbaylit, timetti taqbaylit ur tesɛi ara iɣerbazen, ur tesɛi ara lakul-ines, mačči ara d-yas wass ad nuɣal ad nesɛa lakulat, iɣerbazen-nneɣ, nekni ad yesɣaren s tutlayt-nneɣ, maca nelḥa-d aṭas aṭas s tezlatin inaẓuren d tnaẓurin i yellan d iɣerbazen n Yiqbayliyen. Akka tura tettkemmil s tlemẓit-agi ad twalim akka, Elena, uɣalen-as am akken inaẓuren d tnaẓurin tiqbayliyin, nitni i d iselmaden-ines n teqbaylit. Raḥim d yiwen unaẓur ameqqran i ɣ-yeǧǧan acḥal aya tura, d ṣṣut ḥlawen, immut d ilemẓi. Tura ad s-iniɣ, Elena, kemmini tura ad teqqareḍ deg useggas wis sin deg uɣerbaz. Ad teqqareḍ taqbaylit neɣ ala? Wacu, ad teqqareḍ taqbaylit deg uɣerbaz? Amek? Ɣreɣ taqbaylit. S wacu teqqareḍ? S wacu teqqareḍ? S wacu? S taɛrabt. S taɛrabt, ha? Twalam, twalam, a wid i d-yettwalin TQ5, amek i ttleqqimen arraw-nneɣ, ad d-ffɣen arma d 6 iseggasen, arma d 5 iseggasen, s tutlayt n yemma-tsen, mi wwḍen ar lakul ad qqaren s taɛrabt, mačči d tutlayt-nsen, d ulaqrar, tamurt n Leqbayel ad tmuqel tamuɣli-ines akken nniḍen ar zdat, ad tesɛu les institutions-ines akken i tt-id-qqareɣ yal tikkelt. Tura, a Elena, ma ulac aɣilif, ad ɣ-d-tiniḍ d anwa-t anaẓur aneggaru, xaṭer ur nezmir ara ad neqqim ad d-tɣenniḍ akk tizlatin, aṭas, nefren-d kan tlata. Anta d tizlit tis tlata i ɣ-textareḍ? Yidir. Yidir, Yidir, iɣsan-is di talwit, am Raḥim, iɣsan-nsen di talwit di sin, am Crifa i d-ɣenni tamezwarut, iɣsan-nsen tlata di talwit. Isem-is tizlit-agi n Yidir i d-textareḍ, i d-tferneḍ, ad tt-id-tɣenniḍ, isem-is? Teɛreq teɣribt-iw tekcem timura. Teɛreq teɣribt-iw tekcem timura. Ma yella d tamurt-iw, ruḥ-ak ay ixef-iw. Tezga gar wallen-iw ur tt-ssineɣ ara. Tezga gar wallen-iw ur tt-ssineɣ ara. Tuḍen taɣect-iw heddreɣ s tmara. Tuḍen taɣect-iw heddreɣ s tmara. Teɛreq taɣensit tamarikanit. Ma yella taqbaylit ur tt-ḥfiḍeɣ ara. Ma yella taqbaylit ur tt-ḥfiḍeɣ ara. Ameddakel-iw d gma, baba akked yemma. Ameddakel-iw d gma, baba akked yemma. Lǧiran d leḥbab, xwali d ɛmumi. Wa yuɣal d aɛrab, wayeḍ d aṛumi. Wa yuɣal d aɛrab, wayeḍ d aṛumi. Teɛreq teɣribt-iw tekcem timura. Teɛreq teɣribt-iw tekcem timura. Ma yella d tamurt-iw, truḥ-ak ay ay ixef-iw. Tezga gar wallen-iw ur tt-ssineɣ ara. Tezga gar wallen-iw ur tt-ssineɣ ara. Ttmeslayen s lezwax nekkini meskin. Ttmeslayen s lezwax nekkini meskin. Ya win yettilin, ya sebɛa yifrax. Ur fhimeɣ ur ceffuɣ imi ara ttɣennin. D arguɣ ad ttruɣ imi ara ttɣennin. Teɛreq teɣribt-iw tekcem timura. Teɛreq teɣribt-iw tekcem timura. Ma yella d tamurt-iw truḥ-ak ay ixef-iw. Tezga gar wallen-iw ur tt-ssineɣ ara. Tezga gar wallen-iw ur tt-ssineɣ ara. Tanemmirt a tuḥrict Elena. Twalam-d acu ay teḥrec Elena, ki d abruy kan, neɣ d tlata tezlatin kan i ɣ-d-tewwi, maca taqerruct-is teččur aṭas, aṭas d ccbaḥa n tẓuri taqbaylit n ccna iqbayliyen. Ahat sya ar zdat ad nuɣal ɣur-s, ad ɣ-d-tawi inaẓuren nniḍen, ad s-iniɣ i Elena, tanemmirt-im aṭas, aṭas, u tajmilt-nni i imawlan-im i ibedden ar tama-inem, i wakken ad tḥemmleḍ taqbaylit akken i tt-tḥemmleḍ akka tura. Tanemmirt-im a Elena, tanemmirt-im, ad d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Twalam tura, wid tid i d-yettwalin TQ5, aɣbel ameqqran ideg tella tmetti taqbaylit, la société kabyle, ccbaḥa am tagi, sser am wagi, taqbaylit am tagi, taqbaylit neɣ aqbayli ad d-irebbi s tutlayt n tyemmat, alamma d aseggas 5 snin. Umbeɛd, akken mi yewweḍ 5 snin, ad iruḥ aɣerbaz n Lezzayer, yeḥfan akken iqqar Ferḥat Mhenni, ad t-leqmen s taɛrabt, alamma yekcem tasdawit, isya yekcem tasdawit, ad yuɣal ibeddel métamorphose yakk, ad yuɣal mačči d netta, mačči d aqbayli, mačči d taqbaylit. Tura s ccbaḥa ad s-truḥ, s ṣṣifa-s ad s-truḥ, tikwal ahat ad t-yawi usyax, neɣ ad tawi tesyaxt lɛwayed n iɣerfan nniḍen, pour ne pas dire islamiste, ahat s lḥiǧab, neɣ s lqamis, d acu akka i yessexṣaren timettiyin ma beddlent ṣṣifa, neɣ ma beddlent udem. Wanect-agi i iḍerrun d iɣerfan ur nesɛi ara awanek, neɣ ur nesɛi ara les institutions, tuddsiwin tiqbayliyin, tisertanin-nsen, les institutions politiques. Amedya, Katalun, mi yewweḍ 5 snin ad yekcem ar lakul, ad ikemmel kan s tkatalunit, ur yeqqar ara s tespenyulit. Aṭas i yellan imedyaten nniḍen, dagi di Lkibek, yeqqar s lefransi unelmad québécois, mačči s teglizit ar taggara. Ihi, d ulaqrar annect-agi, c'est un crime contre l'humanité, c'est un génocide culturel et linguistique i yeḍrun akka i tmurt n Yiqbayliyen, d ulaqrar akka i t-neqqar yal tikkelt, ad tili, ad yili ubeddel ɣer zdat. Pour l'instant, qbel ad yili ubeddel, ilaq ad tili ayen imu isemma Karim Bamar, la résistance civile. Ilaq mkul yiwen ad imuqel amek akka ay ibeddel taswiɛt, ur tettkemmil ara akka, xaṭer ma yella tkemmel akka, ar nnger ad netteddu. Taki ccbaḥa am taki twalam, Elena, aki mecṭuḥet, d amedya kan, aṭas i ssneɣ nekkini tullas d warrac tturebban s teqbaylit, uɣalen beddlen, mi wwḍen kecmen s aɣerbaz, ama aswir amezwaru, wis sin, ar tesnawit, ar taggara, uɣalen beddlen complètement. Donc, annect-agi ilaq ad yeḥbes. Akka i d-nusa ar taggara-s, kenwi d kennemti d-iqqimen yid-neɣ, mazal ur nawi akka yakk ayen akken ur-sferḥen, ayen i yellan d lǧini di tmurt n Yiqbayliyen, wala di Tmazɣa s umata, mačči d yiwen i tɛebba Tmazɣa, i tɛebba tmurt n Yiqbayliyen, a wi yufan, ar zdat, ad beddlen lecɣal, akka i t-id-neqqar yal ass, azekka ad nesɛu les institutions-nneɣ, lǧini kan d-iban ugar, ad nuɣal ahat gar iɣerfan imeqqranen n umaḍal, tura aql-aɣ am wakken nettwaḥres, aql-aɣ seddaw, twalam acu iḍerrun di tmurt n Yiqbayliyen, d acu akka akk i bɣan ad ivitin, i wakken ad d-ldin wallen-nneɣ, i wakken ad nesɛu, ad nselḥu azekka-nneɣ s yiman-nneɣ, waki kan gar wacciwen. Mazal akka ur d-nniɣ, ad d-nuɣal s udmawen nniḍen, ama d tiqbayliyin, d iqbayliyen, di yal aḥric n tudert, neɣ imaziɣen s umata, ayen akk ken-isferḥen, d taki d TQ5, i sya ad nemlil di tedwilin i d-itteddun, d udmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.